Te traigo 3 remedios caseros súper fáciles que calmarán a tu perro. Remedio 1. Miel. La miel ayuda a calmar la garganta irritada. Solo dale una cucharadita mezclada en su comida o directamente según su tamaño. Remedio 2. Humidificador o vapor. El vapor ayuda a aliviar la tos. Pon a tu perro unos minutos en un baño con vapor o cerca de un humidificador. Verás cómo respira mejor. Remedio 3. Agua tibia. Asegúrate de que tu perro tenga agua fresca y tibia para beber. También dale descansos frecuentes y evita que haga esfuerzos que puedan empeorar la tos. Y listo, con estos 3 remedios, tu peludo se sentirá mucho mejor. Ya verás.